Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob, ib tsoom ntseeg tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa sawv dlawg hmov thab tshua. Yog li hnub nua muaj sij hawm peb yuav rov qaab lug nyeem hab thaam txug me ntsis txiv huab tais ntuj txuj lug ntawm kws chiv keeb, cob tsib puab tas sách Sáng Thế chương 19 hab câu 2, chương 2 los sis câu 18, mus txug hov ntawm uas ob lub nroog kws thaum ub txiv huab tais ntuj rhuav thiab rau txim rau ob lub nroog Xaus-doos thiab Gau-ma-las na. Yog li nua ib tsoom kwv tij neej tsaa Hmoob, peb nyob rau taam sim neej hnub nyoog nuav los yeej ib yaam nkaus hab. Yog peb mus nyeem nyob rau ntawm 2 Petus, peb mus nyeem nyob rau ntawm 2 Petus los peb yeej pum txug hov ntawm kws tshooj 2 mus txug nqai 6. Hais txug nqai 6 kws lub nroog Xaus-doos los sis lub nroog Gau-ma-las ntawd, thaum uas Tswv Ntuj muab rhuav puag taag, hov ntawd yog ua lub av tsom rau peb taam sim neej hnub nyoog nuav. Yog li yog peb mus nyeem nyob rau tom Chiv Keeb tshooj 19 mus txug nqai 2, nqai 3, nyob rau tshooj 18 mus txug nqai 16 hais txog ob lub nroog luj uas vam meej nplua nuj hab cov tuab neeg nua ua lim ham kawg nkaus. Thaum nua Tswv Ntuj thiaj li tso nplaim leej faj saum ntuj ub lug rhuav ob lub nroog nuav. Mas kuv yuav muab ib qhov nuav coj lug thaam pub rau peb ib tsoom ntseeg kom peb sawv dlawg tau paub lug txug peb taam sim neej hnub nyoog nuav. Yog li nua nyob rau ntawm Chiv Keeb, puab tas sách Sáng Thế chương 19 los sis sách Sáng Thế chương 18 no na. Chương 18 kws mus rau câu 16. Lug txug câu 16 mas thaum nua txiv huab tais ntuj has rau yawm Anplahas no na, mas phau ntawv Moo Zoo nuav yog lug cob tsib los sis puab tas ua lug Nyab Laj, puab cov ntawv nuav puab muab txhais los zoo hab has meej heev. Tab sis hnub no kuv muab thaam ua lug Moob kom peb sawv dlawg ib tsoom kwv tij neej tsaa cov nam cov txwv kom peb tau paub. Peb mus nyeem nyob rau ntawm sách Sáng Thế los sis peb has tas Chiv Keeb tshooj 18 mus txug nqai 22 mus txug tshooj 19 nqai 1 mas thaum nua Tswv Ntuj yuav hais rau yawm Anplahas tas, Tswv Ntuj has rau Anplahas tas lub nroog Xaus-doos los sis lub nroog Gau-ma-las ntawd yog ob lub nroog ua phem hab ua kev txhum luj heev lawm. Yog li txiv huab tais ntuj thiaj tso ob tug tim tswv los sis ob tug tub xeeb moog saib xyuas lub nroog, mas muaj lawv nraim li ntawd. Thaum no Tswv Ntuj has rau Anplahas tas, kuas Anplahas ca le tawm ntawm lub nroog Xaus-doos thiab lub nroog Gau-ma-las ntawd tawm moog. Yog li nua Tswv Ntuj yuav tso nplaim leej faj lug hlawv lub nroog Xaus-doos nua. Mas yawm Anplahas txawm has rau Tswv Ntuj tas, Txiv huab tais ntuj, tsi taag koj yuav rau txim rau lub nroog ntawd tsi los? Yog koj hlawv los sis koj rhuav lub nroog ntawd piv txwv xws li kws yog has tas muaj 50 tug tuab neeg ncaj nceeg nyob rau huv, es koj yuav ca puab tuag moog los? Tswv Ntuj has rau Anplahas has tas, yog has tas koj nrhav los muaj 50 tug, Tswv Ntuj teb Anplahas tas, yog kuv nrhav los muaj 50 tug nyob rau huv lub nroog Xaus-doos thiab Gau-ma-las ntawd, tes twb yog vim puab kuv thiaj tsi rau txim ob lub nroog ntawd. Tab sis 50 tug los tsi muaj. Anplahas rov thov Tswv Ntuj dlua ib zag has tas, yog li tas muaj 40 tug ne? Tswv Ntuj has tas yog muaj 40 tug, tes vim 40 tug ntawd kuv yuav tsi rhuav lub nroog ntawd hab. Tab sis 40 tug los yeej tsi muaj. Yawm Anplahas rov thov Tswv Ntuj dlua ib zag has tas yog li 30 tug ne? Tswv Ntuj has rau Anplahas tas, yog muaj 30 tug, tes vim 30 tug ua zoo ntawd kuv yuav tsi hlawv lub nroog ntawd thiab. Tab sis Anplahas rov thov ib zag has tas, Tswv Ntuj, yog li kuv thov ib zag hab zaam txim rau nyuas, yog li muaj 10 tug ncaj nceeg nyob huv ne, es koj yuav ca 10 tug ntawd tuag moog los? Tswv Ntuj rov teb rau Anplahas tias, yog nrhav los muaj 10 tug, tes vim muaj 10 tug ua zoo ntawd kuv yuav tseg lub nroog ntawd. Tab sis thaum kawg 10 tug los tsis muaj. Yog li ntawd, Tswv Ntuj thiaj li kuas ob tug tim tswv coj yawm Lob thiab yawm Lob tsev neeg tawm hauv lub nroog Xaudoos ntawd moog. Ces Tswv Ntuj thiaj li rau txim thiab tso nplaim leej faj lug rhuav ob lub nroog Xaudoos thiab lub nroog Gaumoras ntawd puas tsuaj tag. Thaum yawm Lob thiab yawm Lob tug puj ob tug tawm moog, ces tug tim tswv los sis Anplahas has rau yawm Lob los sis ob tug tim tswv ntawd, mej tawm lawm, peb los sis mej tsis yoom los tig dlag saib rov qaab ob lub nroog kws ua txhaum luj ntawd, vim puab tej kev txhaum ntawd luj, mej tsis los tig saib. Tab sis thaum yawm Lob coj yawm Lob tug puj ob tug tawm, yog li ntawd yawm Lob tug puj khuv xim lub nroog los sis nwg xaav saib, yog li nwg tig dlag rov moog saib, nwg txawm caj kag ua ib tug pej thuam pob zeb. Qhov nuav yog qhov uas Tswv Ntuj has peb tsis noog lug na. Yog li nuav ntawm Chiv Keeb xaiv xaav thev no, chương 19, hab mej mus nyeem qhov ntawm 18 mus txug cov nqai ntawd mus zoo mej yuav pum txug Tswv Ntuj lên án hủy diệt hai thành Sôđôm và Gômôra no na. Mas yog li nuav ob lub nroog no yog ob lub nroog uas tog Tswv Ntuj rau txim peb ua tuab zoo saib, yog li cas Tswv Ntuj ho rau txim ob lub nroog nplua nuj vam meej nuav. Ob lub nroog nuav yog ob lub nroog uas nplua nuj thiab cov tuab neeg ntawd phem kawg nkaus. Cov puj yuav puj, txiv neej yuav txiv neej, lawv ua kev phem kev qas txhua yaam ntau yaam ntau tsaav. Lawv moog dleev luag tej poj niam, tej poj niam moog dleev luag tej txiv, los sis cov txiv neej yuav txiv neej, cov puj yuav puj. Nuav yog ib yaam lu lug cob txwb has tas trái luật tự nhiên, ua txhum txuj kev cai thiab saib tsi taug Tswv Ntuj txuj kev cai no. Tswv Ntuj thiaj li rhuav ob lub nroog nuav muab hlawv ua plaav tshauv tag. Qhov nuav yog ob lub nroog Xaudoos, kuv yuav muab nyeem teb pub rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Moob. Yog no peb moog nyeem nyob rau tam tshab no, peb nyeem nyob rau tam qub taag lawm, peb yuav nyeem moog nyob rau tam tshab seb Tswv Ntuj has cov lug nuav zoo li cas nyob rau lub nroog Xaudoos. Nyob rau ntawm 2 Petus no na, 2 Fedu, tshooj 2 mus txug nqai 6, nwg has li nuav has tas, nwg rhuav lub nroog Xaudoos thiab lub nroog Npamalas ntawd puam tsuaj tag, yog ua lub av tsom rau cov tuab neeg uas saib tsi taug txuj kev cai, xws li kws nwg cawm paab yawm Lob dlim yog ib tug tuab neeg ncaj ncees. Tam sim ntawm nub nyuam no lub nroog Xaudoos kws thaum lub hauv paus kws Tswv Ntuj rhuav lub nroog Xaudoos ntawd, nyuam no nyob rau ntawm 2 Petus rov qha txug ib zag lub nroog Xaudoos, lub nroog Xaudoos thiab lub nroog Gaumoras ntawd yog cov tuab neeg uas tawv ncauj thiab tsis ntseeg thiab pe dlaab pe mlom los sis tas lawv tsis fwm tug Tswv Huab Tais Ntuj no, tes yeej yuav raug nplua, yeej yuav raug hlawv ib yaam nkaus lub nroog Xaudoos thiab lub nroog Gaumoras thaum kws Tswv Ntuj rau txim ob lub nroog luj ntawd, lug cob txwb has tas thành phố lớn no na. Ob lub nroog luj yog ob lub nroog kws nplua nuj vam meej. Yog li no ib tsoom kwv tij Moob, ib tsoom nam txiv, kuv yuav muab Tswv Ntuj txuj lug tham txug ob lub nroog Xaudoos, kws Tswv Ntuj yuav rau txim rau nplaj teb los sis yuav hlawv rhuav lub nplaj teb lawv nraim li kws thaum Tswv Ntuj rhuav lub nroog Xaudoos no. Yog li no peb pum tam sim ntawm nub nyuam no lub teb chaws kws peb nyob los sis lub teb chaws sawv dlawg nyob rau lub nplaj teb, sawv dlawg yeej pum muaj cov nroog vam meej nplua nuj. Lub nroog twg nplua nuj vam meej tes lub nroog ntawd yooj yim nrhav nyaj txag thiab yooj yim ua laag ua luam. Tab sis peb pum has tas qhov twg nplua nuj vam meej, qhov twg muaj zug, tes cov kev phem los sis kev lim ham xws li tub saab tub nyag ua txaug ua txhum yuav luj hab yuav puv nkaus lub nroog ntawd. Mas yog li no nyob rau peb teb chaws Viaj Nam los sis nyob rau lwm lub teb chaws peb yeej pum cov nroog luj, cov nroog kws vam meej tuaj neeg coob coob, cov tuaj neeg luj, cov nroog luj kws cov tuaj neeg coob coob mus ua lag ua luam. Peb yeej pum tas yog thaum ib tug tuab neeg nyob pem toj sab los sis nyob pem roob es lawv mus nrhav lag nrhav luam ua, tau zoo lag luam ua lawm, tsis ntev lawv lug lawv txawm hloov pauv na. Qhov thib ib, yog cov kws muaj txij muaj nkawm, lawv moog lawm lawv yuav moog nrhav lwm tus. Qhov thib ob, lawv pum nyaj txag zoo, lawv yuav tsis quav ntsej txug cov hauv tsev lawm. Yog li no peb pum tas cov nroog luj kws nrhav los kev nplua nuj vam meej, mas cov puj cov yawg kws mus ua num rau cov nroog luj, mus ua rau cov tuam txhab luj los sis cov tsev kws puab hu nyob huv lub nroog luj ko lawv nrhav los hauj lwm zoo ua. Yog li thaum cov tuab neeg no moog lawm, mas yog has tas koj tsev neeg yog tus puj los sis tus yawg moog ua zug ib ntus, tes nwg lug nwg txawm hloov pauv. Qhov nuav yog hais txog tej kev txaug kev txhum uas Tswv Ntuj yuav rau txim rau lub nplaj teb ib yam nkaus lub nroog Xaus puas tam thaum ub na. Mej pum tas nyob rau cov nroog luj kws nrhav loj nyaj txag zoo ko mas, yog tas koj muaj ib tug txiv tsev es moog ua lwm ib ntus rau cov nroog ko, nwg yuav nrhav ib tug puj los sis nwg yuav moog nrhav los ib tug hluas nkauj coj lug rhuav rau nwg lub neej. Los yog has tas yog ib tug puj kws muaj yawg moog ua num rau ib lub nroog luj tsis ntev, nwg yuav moog nrhav ib tug tom nrauj los sis nwg moog coj los ib tug hluas nraug. Coob leej ntau tus peb pum has tas tsis yog nyob peb lub teb chaws xwb, nyob rau lwm lub teb chaws los peb yeej pum tas cov kws moog nrhav laj nrhav dlaag num ua nyob rau cov nroog luj kws vam meej ntawd, lug txug neej puas taag ua rau lub neej nyob tsis taus, kwv tij zej zog los yeej has tsis tau los sis moog ua rau lub cuab lub yig puam tsuaj taag, moog ua rau txuj kev txij nkawm ntawd yuam kev taag hab tsis hum Tswv Ntuj txuj kev cai. Vim thaum ub Tswv Ntuj yeej muab tus txiv neej los sis tus puj ntawd coj lug txwm ua txij ua nkawm kuam nyob moog taag yus lub nrog qaum. Tab sis vim neeg txuj kev sab hlub, neeg nplaj teb txuj kev ntshaw, thaum txom nyem tuaj mas xaav kuam nrhav tau nyaj txag coj lug paab yus lub cuab lub yig. Tab thaum nrhav loj nyaj tuaj lawm, tes yuav moog nrhav kev lom zem sab nrau, yuav moog haus dlej haus cawv, yuav moog ua kev pleeg kev yig, yuav moog ua kev lim ham ntau yaam tuaj. Thaum nuav yuav ua kev txaug kev txhum, tes yuav lawv nraim le lub nroog Xaus Doos thiab lub nroog Nrus Mas Las kws thaum ub Tswv Huab Tais Ntuj yuav rau txim rau. Cia li nuav ib tsoom kwv tij neej tsa Moob, peb neej nyob lug txug taam sim no peb pum qhov twg nplua nuj vam meej thiab qhov twg muaj zug, feem ntau tuab neeg nrov ntwg rau qhov ntawd thiab kev lom zem yeej nrov ntwg qhov ntawd. Tab sis yog kuv has tseeb rau peb cov kws ib txwm paub los sis moog nyeem txug Tswv Huab Tais Ntuj tej nuav, thaum mej pum tej kev lom zem nplua nuj muaj nyaj txag, peb tsis ntshaw txug tej ntawd, peb tsis ntshaw moog yuav nrug luas koom moog saib lom zem moog ua ntau yaam tej kev txaug kev txhum. Ntau zaug peb has tas kev lom zem xwb yeej tsis muaj qhov twg txhaum, tab sis yog has tas piv txwv li tas nyob huv ntawd muaj ib tug tub sab los muaj ib tug tua neeg los sis muaj ib tug ua lim ham nyob rau qhov kev txaug kev txhum coob, nyob rau qhov kws lom zem ntawd, mas yog tug kws saib xyuas qhov ntawd yog nwg pov hwm tsis zoo, tug ntawd yog tug kws yuav raug mag nplua na. Yog li no peb pum tas nyob rau qhov twg los peb pum muaj kev lom zem nplua nuj vam meej muaj zuj zus tuaj lawm. Naj nub nyem no cov tuab neeg coob puv vam nyob txhua qhov chaw, tej kev lim ham los sis tej kev ntxub ntxaug, txhua yaam kev phem yeej puv nkaus nyob txhua qhov chaw. Yog li nuav yuav kuas peb ua li caag paub lo, peb txaav hab peb tsis koom teg nrug tej nuav, mas yog peb yuav tsum tau mus nyeem txug Tswv Huab Tais Ntuj txuj lug, peb yuav tsum paub has tas taam sim naj nub nyem nuav lub nplaj teb zoo li caag. Tam kawg nuav yog tam kws tuab neeg phem kawg nkaus thiab tam nuav yog tam kws tuab neeg muaj tsaa hwj chim kawg nkaus thiab lawv yog ib tug tuab neeg uas nyam ua phem, yeem nplua nuj, yeem ua phem, yeem ntse yeem lim ham, peb pum tas tas xwm naj nub nyim nuav. Yog li ntawd, thaum peb pum txug txiv huab tais ntuj txuj lug, yog thaum peb pum muaj ib qhov zoo li no, peb tsi nrug luag koom tes moog nyob ua ke thiab peb tsi ntshaw qhov kws yuav lom zem, yuav moog saib, moog lu lug cob txwb tas moog tham ntxa no na. Yog peb nyeem txug Tswv Ntuj txuj lug xwb peb yeej paub paub has tas peb yuav ua li caag ua kuam hum Tswv Ntuj lub sab nyam, peb yuav ua li caag ua kuam peb nyob lo tej qhov chaw uas ntsag tu, tsi muaj qhov kws yuav muaj kev txaug kev txhum luj tuaj. Feem ntau naj nub nyim no sawv dlawg xav tas yuav yog tub xaab tub nyam, lossis mus tua neeg, lossis mus huab noj, mus ua lim ham, thiaj li yog kev txaug kev txhum. Hos yog peb nyob zoo zoo ua kev lom zem tej ntawd yeej tsi muaj kev txaug kev txhum. Feem ntau peb Moob, peb yeej xaav has tas tej kev lom zem ntawd yog ib yaam fub toog, ib yaam luag txeev has, qhov ntawd yog tej laug lossis tas lub teb lub chaw nwg yeej muaj ib cov kev lom zem, lu lug cob txwb has tas foo tus tawm kuaav no na, puab nyam raws tej kev qub kev cai ntawd tes lawv ntshaw tej ntawd. Yog li ntawd nub nua peb pum has tas thaum peb nyeem lo txug txiv huab tais ntuj txuj lug, tes kuv ntseeg has tas peb ua neej nyob, peb tsum saib zoo zoo peb txuj kev ntseeg hab tej yaam uas zoo li no peb yuav tsum paub ceev faj. Yog has tas thaum ub Tswv Ntuj rhuav ob lub nroog Xaudov ntawd npaum li cas, peb nyob tam no, yog peb coj lawv nraim li cov kws tam thaum ub, tes muaj ib nub peb yeej yuav tau sau tej ntawd ib yaam nkaus. Txiv huab tais ntuj txuj lug yeej qha tas peb nyob rau nplaj teb peb cog yaam twg peb yeej yuav tau sau yaam ntawd. Peb ua phem li caag peb yuav tau phem li ntawd rov qaab. Yog li no ib tsoom kwv tij neej tsa Moob peb yuav tsum tau paub txug li no. Naj nub nyim no nyob rau peb txhua qhov chaw peb yeej pum tas cov txiv neej lawv yeej luav lawv txiv neej lawv yeej mus noj tshoob, lawv yeej mus ua lom zem kawg nkaus. Qhov no yog qhov thwv ib. Qhov thwv ob, peb yeej pum tas cov puj lawv rov qaab mus yuav lawv cov puj, tab sis muaj ib tug, cov kws ob tug puj mus sib yuav no mas ib tug yuav muab plaub hau txav kuam tuab lug, hnav khaub dluag zoo li txiv neej, mas lawv yuav mus ua txwj ua nkawm, lawv tseem noj tshoob, hu kwv tij zej zog tuaj koom. Tab sis hu ntawd muaj ntoo qha tas yog ib tug puj es mus hnav khaub dluag txiv neej tes yog ib yaam ntxim ntxub. Ho yog ib tug txiv neej mus hnav khaub dluag puj, hnav khaub dluag puj tes yog ib yaam qas fuab tsuab lossis ib yaam ntxim ntxub tshaaj plawg. Cov txiv neej yog txeg plaub hau ntev tes yog ib yaam uas Tswv Ntuj tsi txaus sab tsi nyam. Yog ib tug puj yog mus hnav khaub dluag txiv neej tes yog ib yaam uas nkuav nkiab, ib yaam kws qas los ib yaam tsi zoo los Tswv Ntuj tsi pum zoo li ntawd na. Yog peb tsi paub mas peb pum luag cov puj moog txav plaub hau luv, tuab lug, hnav khaub dluag, rau khau tawv xaav ua txiv neej, cov ntawd mej mus nyeem ntawd mus zoo yuav qha txug. Ho yog mej mus nyeem txug, mej yuav pum tas cov txiv neej uas yuav mus hnav khaub dluag zoo li puj los mej mus nyeem txug, txiv huab tais ntuj txuj lug yeej qha txug cov tuab neeg kws zoo li no na. Cov no mas lug cob txwb lug Viaj Nam mas puab has tas đồng tính, puab has đồng tính luyến ái no na. Lug Moob has tas cov niag ka thoi no na, peb yog puab txhais mas li ntawd xwb, tab sis mas lug Viaj Nam lug cob txwb puab tas đồng tính luyến ái no na. Cov roj ntsha ntawd nws txawv pauv cov tuab neeg thiaj mus ua li ntawd. Tab sis Tswv Ntuj tas cov tuab neeg zoo li no yog cov kws Tswv Ntuj yuav rhuav mus lawm ib nub yaav tom ntej. Tej zaum peb nov cov lug qhuab qha no peb tas ub cov puj cov txiv neej puab yuav puab tub txawj xwb hlub puab tub ua lo neej nyob laug li no. Tab sis kuv qha rau mej has tas cov ntawd yog lawv xaav lawv lub tswv yim, es thaum lawv ua ib rooj tshoob peb tsi paub peb mus nrug lawv koom xwb. Tab sis mej mus nyeem txug txiv huab tais ntuj qha txug cov kws puj yuav puj txiv neej mus yuav txiv neej, nyob rau tej lub nroog luj, koj rhuav kuv lub neej kuv rhuav koj lub neej, koj saib tsi taug kuv saib tsi taug koj, koj ua lim ham rau kuv kuv rov ua lim ham pauj koj. Yaam tuab neeg zoo li no peb muaj nyob ntawm peb lub zej lub zog peb txaav dleb cov tuab neeg no. Peb mus nyeem txiv huab tais ntuj peb yeem mus nyob ib qhov ntsag twb tu. Peb mus nyeem txiv huab tais ntuj txuj lug xib qha li cas peb coj li ntawd, yog ib yaam uas yuav zoo tshaaj rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Moob. Yog li no peb nyob taam sim naj nub nyim no peb pum tas yeem nub, tsi yog tas yeem nub yeem pluag no, cov kws txom nyem los yeej txom nyem li, Tab sis tus muaj mas yeej yuav muaj li no na. Tab sis tam no yog tam kws nplua nuj vam meej, lug cob txwb los sis tas Tswv Ntuj txuj lug kws sau na tas thế hệ này là thế hệ gian ác no na. Peb muab lug lug no xwb tas peb tub paub tam no yog tam tuab neeg phem kawg nkaus no na. Qha tseeb li kuas peb tau paub. Yog li no ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, kuv los tsis muaj hnub nyoog txaus thiab tham lub xov tooj no xwb yuav tsis txaus. Ces hnub no kuv muab coj lug, Tswv Ntuj coj lug tham, Tswv Ntuj cov lug coj lug tham mib ntxiv li pub rau peb. Yog peb leej twg muaj ntawv moo zoo txiv huab tais ntuj txuj lug kws huv ib ban giáo lý đức tin là tòa giám mục Việt Nam los sis teb chaws puab tso cai tuaj mej yeem moog nyeem. Mej yuav tsis tas has tas yuav moog caum tug ub tug nua los sis nov tug tau has li ub li nua es moog caum. Hnub no tsis tas has tas mej tuaj caum kuv, tsis tas has tas mej yuav moog caum koom haum, tsis tas has tas mej yuav moog ub moog nua mej li ntseeg los tsis yog li no. Yog thaum peb tsis tau paub mas peb yuav tas yuav moog koom ib pab ib pawg es peb li nyob los. Kwv tij, peb yeej koom tau tab sis mas kev ntseeg yuav tsis tas mej moog koom mej li ua los. Kev ntseeg tes qha tseeb rau peb has tas mej muaj ib phoo ntawv moo zoo li no xwb, mej nyob hauv mej vaj mej tsev los mej yeej ntseeg los, mej yeej pe hawm mej los, mej nyeem tag Tswv Ntuj yeej qha kuas mej ua lawv Tswv Ntuj txuj kev cai xwb. Mej rov qab moog qha lwm tug kuas lawv paub, lawv rov qab moog qha ib tug los sis tug ntawd paub nws rov qab moog qha xwb, tsis yog tas tus yuav hais tias peb moog caum yawg los sis yuav hais tias peb nrug yawg ua, tsis yog na. Hnub no mej nov, mej moog nyeem tag, mej paub mej coj moog qha rau lwm tug, kuas tug ntawd nov nws paub nws rov qab moog qha lwm tug. Ua li ntawd mas thiaj yog tsob ntoo txwv txwv no ne. Ho yog tsis ua li ntawd ces peb txuj kev ntseeg ntawd yog kev ntseeg tuag xwb na. Ces hnub no yam uas kuv paub los li cas kuv muab teb coj lug tham li no rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob xwb. Yog mej leej twg paub los ntau tshaj los mej ho muab coj lug qha tawm kuas sawv dlawg tau paub. Hnub no kuv muab cov lug no xaus li no xwb. Mej mus nyeem txug ob lub nroog Xaus Loos kws thaum ub Tswv Ntuj rau txim lug txug peb tam no xwb ces mej yuav paub has tas cov tuab neeg tam no zoo li cas, thaum ub zoo li cas ces yeej lawv nraim li thaum ub. Tswv Ntuj rhuav li cas ib hnub tom ntej nws yog ua lub av txom, lug lug coj txwb tas làm gương cho thế hệ. Lug lug tas làm gương no mas yog lug Hmoob txhais tas ua lub av txom rau lawv tam no, rau kuas lawv paub tas thaum ub Tswv Ntuj rhuav cov neeg phem zoo li cas li tam kawg no Tswv Ntuj yeej yuav rhuav cov neeg phem lawv nraim li ntawd. Lug coj txwb tham làm gương no na. Tus hnub no kuv muab Tswv Huab Tais Ntuj cov lug nyeem mib ntxiv li no xwb es kuv muab tso tseg li no xwb. Thov Tswv Ntuj nrog nraim sawv dlawg nyob kuas sawv dlawg mus txhawb kuas sawv dlawg paub. Peb ib leeg yuav tsum qha rau ib leeg kuas sawv dlawg tau paub. Tsis yog tas kuv qha tas kuv yuav tau ntsej muag meej mom qhov twg tuaj. Ntau zag kuv qha tas tuaj kuv tseem yog tus raug ntxub raug thuam, tab sis mej qha tag mej coj mus qha lwm tug, tus ntseeg los luag kuj ntseeg, tus uas thuam ntxub los yeej raug thuam raug ntxub. Tab sis qhov nuav peb yuav tsum tau qha tawm ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Ces kuv muab xaus lug li no xwb. Thov Tswv Ntuj nrog nraim sawv dlawg nyob, sawv dlawg nyob zoo na.